Finn ariv 7 er lor MBC. Mersi pou fidelite. Anou get ansam bann nouvel ki finn retenir latansion azordi. Fode pa ki bann madam les zot intimide par bann stereotip dan sosiete ek li bien inportan ki spor vinn enn de zot bann priorite. Se seki Premie Minis finn dir azordi. Pravind Kumar Jugnauth ti prezan pou selebrasion 30 bann ane lexistans Komision Nasional Spor Feminin. Li ti enn de bann premie lizinn dan Moris, Ciel Floréal Knitwear pe fet 50 bann ane so lexistans. Premie Minis finn koz lor progre ek rezilians sekter manifaktirie, sirtou pandan pandemi COVID-19. Dan sekter konstriksion, biento pou ena belord akoz pe met dibout Construction Industry Authority, sa linite la pou ansarz alokasion bann permi ek bann kontra a bann kontrakter. Ek andeor nou bann frontier, dan enn nouvo rapor l'ONU lor sanzman klimatik, sef sa linstans la pe dir ki bann pei ki finn sign lakor Paris bizin fer plis zefor pou konbat sanzman klimatik. Madam, misie, bonswar. Nou demar sa biltin la avek sa bon aksion Tina Stobla. Sa atlet morisienn la finn naze depi boner zordi gramatin pou rekolte bann fon pou bann zanfan ki soufer distrofi miskiler. Li finn koumans naze dan Tamarin ek li pou fer letour Moris, savedir antou 200 kilomet. Azordi, li finn naz depi Tamarin ziska Le Morne. Kas ki pou gagne, sa pou al a Muscular Dystrophy Association. Adopsion National Sports and Physical Activity Policy an 2018, li vinn temwagn langazman sa gouvernman la pou promouvwar pratik enn aktivite fizik a tou bann nivo. Bann madam sirtou dan Moris bizin sirmont bann stereotip dan sosiete pou fer spor vinn enn de zot bann priorite. Se seki Premie Minis finn dir azordi. Pravind Kumar Jugnauth ti ape koz pou selebrasion 30em laniverser Komision Nasional Spor Feminin dan konplex miltispor Côte d'Or. An repons a bann kritik an seki konsern konstriksion sa infrastriktir la, Premie Minis dir ki li fier sa proze la, ki enn atou indispensab pou kapav ankadre pli bien nou bann sportif. Anou get sa ansam. Se avek bann aplodisman ek bann aklamasion piblik ki Premie Minis finn fer so lantre dan konplex miltispor Côte d'Or. Se enn odians bann madam ki finn akeyir sef gouvernman. 30 an avan, Komision Nasional Spor Feminin ti ne avek kouma premie prezidant Lady Sarojini Jugnauth, ki ti osi prezan pou sa seremoni la sa zedi la. Premie Minis finn dir ki li ebloui par lantouziasm sa lafoul la, seki demontre sikse politik nasional pou promouvwar spor. Mo'nn abitie al dan boukou fonksion e mo abitie fer boukou diskour. Me mo krwar sa lodians zordi la, enn de bann pli bel lodians ki mo kapav adrese. Bravo osi ki zot inn ena enn pake bann komite rezional de la komision, e seki osi mo salie zot, seki an novam, la Commission Nationale du Sport Féminin pou ena so komite a Rodrig osi. Hein, mo fek sort Rodrig. Se enn kiltir, si mo kapav apel li, ki, kouma dir, fer bann madam ek bann tifi ezite. Me fode pa. A Moris, nou ena enn prezans bien marke, donk, de bann madam. Mo pa oule ki nou ena parite, mwa. Mo oule ki bann madam depas bann misie. Kapav fer plis ankor. E zot kapav. Wi ou non? Bien timid sa wi la. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn osi revinn lor bann mezir gouvernman pou ankadre nou bann sportif, parmi konstrir sa nouvo konplex la. Nou'nn adopte le National Sport and Physical Activity Policy an 2018. Pou lapremier fwa, enn gouvernman adopte enn politik pou ki nou inkilke enn kiltir daktivite fizik e de spor parmi tout lekous de nou popilasion. Mo bien sagrin pou dir, kan mo tann sertin dimoun ki, par exanp, kan zot koz lor le konplex sportif isi kot nou ete a Côte d'Or, zot dir sa se enn lelefan blan sa. Me mo krwar zot pa konpran ki apel bann infrastriktir de o nivo. Zot pena enn vizion, zot pa konpran, zot pa trouv pli lwin ki dan bout zot nene. Mo bizin dir li, fransman. Mwa, mo fier ki nou gouvernman nou'nn fer enn infrastriktir koumsa. E mo bien fier ki nou'nn reisi, an akor avek Liverpool Football Club, kree enn lakademi isi mem pou nou bann zenn. La, valer di zour, ena 300 zenn atlet ant 12 ek 18 an, e inklian 40 tifi, silvouple, ki pe fer training. Alafin seremoni protokoler, linvite doner finn zwenn bann manm komision ki ti prezan an gran nonb. Yoga, siklism, bann aktivite ki sa bann manm la pratike avek lantouziasm. Ek pou selebre sa laniverser la, finn ena demonstrasion bann aktivite ki finn organize par Komision Nasional Spor Feminin, bann aktivite kouma zumba, aerobik, badminton ek osi natasion. Lobzektif Komision Nasional pou Spor Feminin, CNSF, se ankouraz madam ek zenn fi pratik enn spor ek fer aktivite fizik. Sa lane la, CNSF pe fet so 30em laniverser. Aktivite la ti ena dan zimnaz Konplex Sportif Nasional dan Côte d'Or. Nou pe eseye, premierman, desantraliz tou bann aktivite, donk anvway bann aktivite dan bann rezion. Setadir nou, nou moto se bring activities to the doorstep of bann madam. Answit, nou pe lans bann nouvo aktivite mem, tel ke le catchball e le velo pou le dam. E osi, nou pe met boukou lanfaz sur la natasion, parski nou rann nou kont ki boukou madam dan Moris pa konn naze. Ena boukou madam ki vinn fer bann aktivite avek nou, me mo pou invit tou lezot madam pran kontak avek la Commission Nationale du Sport Féminin e nou pou gid zot par rapor kot zot abite, nou pou donn zot bann nimero telefonn ou bann landrwa zot kapav ale pou zot gagn enn aktivite. Ti osi lokazion pou devwal nouvo logo CNSF. A note ki an novam prosin, Rodrig pou ena osi so komite rezional CNSF. Plizier dimoun souvan plegn douler ledo san ki ou kone, li kapav enn problem kolonn vertebral. Zisteman, nou amenn ou asterla dan Spine Unit lopital Victoria. Fer enn an depi ki finn kree sa linite la, ek bien souvan se bann pasian ki ena lasinkantenn ki al laba. Sak semenn, fer pa mwins ki kat loperasion dan Spine Unit. Reportaz. À l'unité de soins de colonne vertébrale, lasal admision touzour ranpli. Bann pasian la vinn isi pou bann diferan tromatism. Lakolonn vertebral, li gard nou lekor vertikal e li zwe enn rol kont lagravite pou nou kapav marse lor de lipie. Nou ena enn kategori ki apel bann deformite de lakolonn. Nou ena bann deformite ki afekte bann zanfan e nou ena bann deformite ki afekte bann gran dimoun. Enn lot group bann malad, se bann tromatism ki kapav arive a lakolonn, hein. Bann diferan fraktir diran enn aksidan, par exanp, hein. Ena diferan dimoun ki soufer d'enn tromatism de lakolonn, donn enn morbidite ase sever. Sa pasian la pe remet li d'enn operasion laans ki li finn fek fer. Depi enn an, sa nouvo lopital Victoria la a Candos pran an sarz bann patolozi konplex de kolonn vertebral kouma bann timer ek bann malformasion. Ant trwa ek kat operasion pratike par semenn. Nou donn sa bann pasian la enn maximum chance de recovery. Departman isi, a lopital Candos, nou ena enn aparey de CT scan ki dernie kri, nou ena enn aparey MRI ki on-site, alor nou pa bizin transfer nou malad diferan plas pou fer diferan investigasion, fer toutswit isi. Par exanp, enn aksidan ki'nn arive, within hours, inn fini rant lopital Candos par SAMU, e nou fer enn assessment on-site, nou gete kouma li ete. Si bizin fer enn scanner, nou fer enn scanner toutswit. Mo bizin dir, within 6 hours, sa bann pasian la inn fini opere. Kolonn vertebral konport plizier artikilasion ki permet soutien ek mobilite enn lekor. Kan li pa fonksionn bien, sistem nerve afekte ek sa koz bann tortikoli, bann douler dan ledo, a lazanm ek zepol. Bann tromatism de kolonn vertebral ariv pli souvan de bann blesir aksidantel, par exanp, enn fo pa, enn chit ou enn aksidan de vwatir, ki pa touzour previzib. Me swagn so postir konstitie enn premie pa. Finn met dibout enn fact-finding committee pou gete si finn respekte tou bann protokol lanwit kot enn ti baba 3 mwa finn malad dan Relay Shelter L'Oiseau du Paradis dan Cap Malheureux. Pou soumet bann term ek bann referans sa fact-finding committee la dan parlman, se seki minis Egalite du Genre finn reponn a PNQ azordi tanto. Kestion lider lopozision ti axe lor ti tifi ki admet dan ICU depi samdi pase ek ki so leta kritik. Minis Kalpana Koonjoo-Shah finn osi dir ki kat carer ki ti travay sa zour la, se bann dimoun forme ek kalifie. Plis detay dan sa reportaz la. PNQ lider lopozision ti axe sa zedi la lor ka enn nourison ki rezid dan sant rele L'Oiseau du Paradis dan Cap Malheureux e ki finn admet dan swin intansif depi samdi 22 oktob 2022. Minis Egalite de Genre ek Bien-et Lafami finn reponn. I wish to inform the House that in view of the seriousness of the case, a fact-finding committee has been put in place to assess whether all protocols have been observed. The committee has already met on the 25th of October and its assessment is still ongoing. With regard to part A of the question, the conclusions of the fact-finding committee will determine any actions or sanctions as appropriate. As regards to part B of the question, Mr. Speaker, sir, I am informed that the four child caregivers who were on duty on the 21st of October possess the requisite qualification as per the scheme of service. Kalpana Koonjoo-Shah finn osi donn bann detay konsernan mama sa zanfan la ki finn abandonn li dan lopital a so nesans. The mother has a history of repeated termination of pregnancies. She had also been consuming alcohol, smoking cannabis, and injecting hard and illicit substances throughout her pregnancy, and had not followed antenatal care treatment at all. Following the case of child abandonment, my ministry is closely following the matter with the police. Mr. Speaker, sir, it is very unfortunate that this child is critically ill today due to the neglect of the mother during her pregnancy. Here we have a child born in extremely difficult circumstances. My ministry has been on the forefront to provide her with all necessary care and support, and I am personally following up on the matter with regular visits to the hospital. Kestion siplemanter de Xavier-Luc Duval lor bann protokol ki finn etabli pou bann irzans aswar. One caregiver is always present in the baby section, and that every 2 hours rounds are carried out to make sure that babies are faring well. On the night of the 21st of October, Mr. Speaker, sir, there were 12 residents and four caregivers who were in attendance. A enn lot kestion siplemanter de Xavier-Luc Duval konsernan National Adoption Bill, minis finn reponn ki enn ebos deza dan State Law Office, li pou introdwir tre biento dan Lasanble Nasional. Dan parlman touzour, Speaker finn fer enn statement konsernan expilsion Rajesh Bhagwan apre manier ki li finn azir ek bann mo ki li finn servi dan parlman mardi dernie. Anou ekout li. Putting this incident to the Assembly because, in my opinion, this type of incident and grossly disorderly conduct, if left unchecked, would represent serious challenges to the authority of the chair and of the decorum and dignity of the Assembly. I leave it to the Assembly to proceed as it may deem necessary against the said member as it thinks fit In dealing with the above mentioned breaches of order, pursuant to Standing Order 49(8), which provides as follows, I quote, "Nothing in this order shall be deemed to prevent the Assembly from proceeding against any member for any breach of order not specified herein, or from proceeding in any other way it thinks fit in dealing with the breaches of order herein mentioned." Ciel Textile finn ariv enn bon bout sime depi ki finn met dibout premie lizinn linz Floréal Knitwear dan bann lane 70. Sa konpagni la fer parti group Ciel ek yer swar, li finn selebre 50 bann ane so lexistans. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek bann lezot personalite ti prezan. Sef gouvernman finn dir ki lindistri manifaktirie, li finn enn de bann premie ki finn retrouv so nivo avan pandemi, avek enn progresion 13,2%. Mo propoz ou sa reportaz la. Se avek Floréal Knitwear ki formidab istwar de Ciel Textile finn koumanse dan lezane 70. Au fil des années, le groupe Ciel finn vinn enn referans mondial dan le domenn du textile et de l'habillement. Ciel Textile finn permet à la création de milliers d'emplois e pe kontribie au développement économique non seulement dan Moris, mais aussi à Madagascar, dan Lind ek Bangladesh. Pou selebre so zibile, enn seremoni ofisiel ti ena lie yer swar dan so ansien loko de Mangalkan, ki finn restore ek amenaze an enn sant dafer modern batize Nouvelle Usine. Dan so diskour, le Premier ministre finn remersie le group pou so kontribision au développement du pays e li finn osi salie so bonn performans ek sel du sekter. The development of the textile and clothing sector has always been high on government's agenda. Today, the textile and clothing sector accounts for 48% of domestic exports and provides employment to more than 30,000 persons. Despite the ups and downs associated with trade liberalization and globalization, Brexit, COVID-19 pandemic, and the ongoing war between Ukraine and Russia, Mauritius continues to enjoy very good reputation as a reliable supplier of quality products to a wide clientele of international brands. This credit goes to our hard-working textile and clothing operators. Le chef du gouvernement finn osi soulign la rezilians du sekter fas a la pandemi de COVID-19. Manufacturing has been among the front runners who have recovered their pre-COVID levels with 13.2% progression in output last year. The feedback that I have received from business operators indicates that the feel-good factor is back and export enterprises are riding the wave with full orders in hand. Pravind Kumar Jugnauth finn osi azoute ki so gouvernman pe travay lor rekritman de bann travayer etranze kalifie pou fer fas a la demann krwasant de main-d'œuvre dan le sekter. E li finn souligne ki levolision de lizinn Floréal Knitwear li al de per avek le devlopman ki finn ena lie dan rezion ki antour li. Arnaud Dalais, prezidan du group Ciel, finn salie tou seki finn kontribie pou fer avans le group. Nous fêtons aujourd'hui le cinquantenaire non seulement de Floréal Knitwear, mais également celui du développement de l'industrie textile à Maurice et dans notre région. Je voudrais saisir cette occasion pour rendre un hommage très spécial à notre père, à tous les deux, Sir Pierre Dalais, pour son audace, sa vision et son leadership. Avec l'aide, bien sûr, de nombreux collaborateurs, il a été la cheville ouvrière du succès de Floréal Knitwear. Bravo. Pravind Kumar Jugnauth finn par laswit prosed a linaugirasion de enn expozision intitile 50 Years of Timeless Vision, ki retras bann gran moman de lantrepriz ek so kontribision o devlopman ekonomik di pei. Mo retrouv ou apre enn poz pib. Communiqué de Lottotech. Le jackpot du loto de ce samedi est estimé à 13 millions de roupies. 13 millions de roupies à remporter en cochant six bons numéros sur 40. Lottotech vous conseille de jouer selon vos moyens. Bann nouvel deor, dapre dernie rapor l'ONU, bann pei ki finn sign lakor Paris bizin fer inpe plis zefor pou konbat sanzman klimatik. Sa rapor la dir osi ki bizin redwir emision bann gaz a efe de ser par omwin 43 % ziska 2030, avek kouma lobzektif limit ogmantasion tanperatir a 1,5 degre ek pou evit bann konsekans sanzman klimatik. Ki letan pou fer azordi ek dime, anou get sa ansam. Sitiasion zeneral, bann niaz depi lest pe inflians letan kot nou. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou korek aswar, dime tanto kapav ena enn de niaz. Soley pou leve dime gramatin 5 er edmi ek li pou al dormi dime tanto 18 er 17. Nou'nn ariv lafin sa edision la, madam, misie, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware lor MBC ek sirtou, kontign port ou bien.